E ni sa bula vinaka tale mai vei kemuni na turaga kei na marama ni sarasara live tiko mai na neitou Viti FM Facebook page ena siga levu vinaka edaidai, ena nomuni valeniwalesi oqo na Viti FM. Sa vakabula tale tu yani vei kemuni na wekada ni sema tiko mai, kevaka o ni na rai toka mai oqori, totoka na neitou vulagi ka ratou veisiko tiko mai vakagonevuli ena koronivuli na Fiji National University. Sa toka tale ga oqo na turaga vulagi me na qai vakamacala tiko ena dua na gauna lekaleka mai oqo, ena vuku ni nodratou gole toka mai ena siga levu vinaka edai. Namaka toka mai. Sau vinaka tu, volia na baulu kei na veleti. Lakova nikua na iyaya lasi vei Rups Big Bear. Rups Big Bear, that's me. Bras, kua ni qito. Vakatawa, Viti FM. E sa dina sara na Vakatawa ena Viti FM, veisemati tale tu yani vei kemuni ena siga levu vinaka edaidai, totoka vou tale tu ga na vuku ni nomuni veibula goce tiko mai vei kemuni na veiwekani ena vanua cava ga o ni qaravi itavi vakacakacaka toka kina, ka o ni sema tale tiko ga mai ena yaua vinaka oqo. Rawa ni na sema tiko neitou Viti FM Facebook page, vakabula tale tiko ga vei kemuni na wekada ni sarasara live tiko mai ena loma ni yaua oqo, ka vaka tale ga kina vakabula tale tiko ga vua vei iratou na neitou vulagi ka ratou siko tiko mai ena loma ni valeniwalesi oqo na Viti FM. Au sega ni taura vakabalavu na gauna ena gauna oqo meu sa na kidavaka tale tiko ga na vulagi ka yaco tiko mai ena siga levu nikua, ena vuku tiko ga na kena nodratou mai vakaraitaka tale tiko ga na nodratou lolosi ena vuku ni nona sa mai takali na itokani daunivakacakacaka, turaga o Maikeli Radua. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka, ni marama Ova, ena mataka vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga vei kemuni na wekada ni sarasara tiko mai ena gauna oqo, rawa ni na vakamacalataki kemuni kei na vuna na nomuni gole tiko mai, na nomudou gole tiko mai vakagonevuli ena nomuni valeniwalesi. Vinaka marama Ova, na yacaqu sa ko Miteli Ravudolo, au vakaitikotiko mai Vunivai na Kelo Tailevu, kau vasu ena sara vakaturaga ko Lau, na tikina o Vanuabalavu, na koro ko Tuvuca. Noqu matalawalawa ena mataka vinaka nikua, keitou gole tiko mai qo ena dua saka na matalawalawa keitou mai duavata kina ena vuku ni lolosi tarai keda tiko na gauna vinaka oqo me yacova mai na siga vinaka nikua, ena vuku saka ni noda itokani dredre sa mai biuti keda vakasauri ena mataka vinaka oqo. E dua na matalawalawa keitou navunavu mai kina oqo, e dua na soqosoqo mai yasana vakaturaga o Tailevu. Oqo na soqosoqo ni marama kei na soqosoqo ni tabagone, keimami mai vuli tiko vakatorocaketaki ni neimami bula ena vuli, koronivuli vakarautaki oqo e FNU Samabula na Robson Road. Oqo e dua na program e dau kilai levu tiko kina na noda yasana, vei neitou yasana na Joy for Nature, ia keitou navunavu na neitou oqo, levu ga vei keitou na tiko na gone Tailevu, keitou mai na tikina na Kelo, keitou marautaka ni keitou mai duavata me keitou mai vakalositaka e dua na neitou tacikitou, ka kilai tani kina, keitou tikina vata mai na dua na yasana. Sa dina. Ena duidui ga na koro keitou cavutu mai kina, ia keitou mai lomavata, keitou mai kauta mai kina na neitou loloma ena mataka vinaka nikua me rawa ni da mai solia kina na loloma ni se bera ni vakatikori na yagona kei na davuki ena siga Vakarauwai sa tu qo e matada. Sa dina, vinaka vakalevu. Totoka vakaoti vei kemudou na noqu vaka ena mataka nikua. Vakabibi ena ivutu senikau ka ratou kaukauwa voli tiko mai ena vuku ni lolosi tara tale tiko ga na loma ni valeniwalesi oqo na Viti FM, ka vaka tale ga kina ena nodratou mai duavata tiko na gonevuli ka ratou gole tiko mai na koronivuli na Fiji National University ena siga nikua. Au vakabauta ni tiko tale beka ga e dua na serekali ka ratou sa vakarautaka tiko me ratou na kena mai rogoci rawa tiko na serekali nei turaga o Maikeli Radua. Sa vinaka, na serekali oqo e bucina mai e dua neitou itokani, au mai kena gusu, dua ni gusu meu mai dolea ena mataka vinaka nikua vei keda na lewe i Viti, ena mataka vinaka nikua. Sa vaka tiko vaqo na kedra rogo. Master Maikeli Radua. Au vakatilou ena Viti raraba, noqu serekali au via tali magimagitaka. Me baleti kemuni tamai Jone era dau kaya, radio announcer ni Viti FM, Mike Radua, o ni vakatokayaca. Nomuni vanua me vosoti me niu cavuta, na Kelo na tikina, Waikete Draubula, Wainisucu e drodro mai na Cakaunitabua, Miau, Sabula Re, Wainunu, koi na vanua. O ni kilai tani ena kemuni rogorogo, vakasakiti ni veiqaravi, itovo kei nomuni qoroqoro. Vakacabe siga kei na lutu na korobo, domo koula ni Viti FM, keimami vakarorogo. Vakacalaka e tawa na maki ena yakavi ni 29 ni Maji, tolo ni gaunisala, o ni sa mai kacikaci ni cagi, lolosi o Viti kei vuravura na nomu sa mai takali. Bula mamarau kei na talanoa lasa o ni kilai kina, na veivakalasai o ni sega ni tu vakasuka. Veidredrevaki me saluwaki tu ni bula, isa sa sega tale ni rogo vakadua. Sega ni rawarawa me ratou rau ciqoma na nomu itokani, Mika, Atu kei Dems, eratou mosita nomu yali. Isa sa lala na studio ni nomu vanua ni kacikacivaki. If only it was a bad dream, sobolei, eratou tagi. Matai ni makubumu sa tadu mai vuravura, o cei mai me roqota, isa lai tukai Akuila. Mosimosi dina na veitalatala ni dau vakananuma, suruta kece na vusi, o lei o cei e kila na noda aua. Dau vakaukaua tiko na veitinani, sa liota mai Jone ki na vanua yalataki. Lesoni sa biuta mai me na tomana tiko yani, itovo, bula mamarau kei na veikauwaitaki. Noqu serekali me sa mai cava, meu suka lesu ki na kelo ni roti ki na vata. Rest well, Master Radua, e liga loloma ni Tamada, till the trouble sound, ena bula ka tarava. Rest well, Master Radua. Malevu sara, sa i koya oqori na serekali ka ratou warautaka tiko mai na gonevuli ka ratou siko tiko mai ena siga levu nikua, na kena rogoci rawa tiko, ka vaka tale ga kina na nodratou mai duavata, na noda mai lolositaka tiko na luve i Viti, vaka kina vakabibi tiko vei kemuni na dau tatalitaka tale ga na turaga domo rogo vinaka taudua, ka vakabibi turaga dau veikauwaitaki, turaga o Maikeli Radua. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na lewe ni gonevuli dou siko tiko mai na siga levu vinaka edai. Ka vaka tale ga kina vinaka vakalevu vei kemuni na wekada ni sema voli tale tu ga mai na sala ni kakabura oqo na Viti FM ena iwase ni gauna oqo na Vakatawa.